Tinafotokozapo dzulo zokhudza kuti kodi Allah subhanahu wa ta'ala pomulenga mkazi adamulenga kuti cholinga chake ndi chiyani. Ndiye tidafotokozamo mmenemo maayati amene akutsindika kuti mkazi Allah subhanahu wa ta'ala adamulenga kuti apangenso zomwezo zimene mwamuna amachita, yomwe ndi ibada. Chimene adangosiyanitsa Allah subhanahu wa ta'ala ndi kachitidwe ka ibadayo, kuti akazi sizimatheka mwina ngati ili nkhani ya kuswali swala zonse pamwezi, yoti nthawi ina yake amakhala kuti aletsedwa, komanso kaswalidwe kawo samapita ku mzikiti, iwo alimbikitsidwa kuti adziswalira pa nyumba wa ghairi dhalika, koma akuchita zimene iwo alamulidwa, kusonyeza kuti Allah subhanahu wa ta'ala pomukazika mkazi pano pa dziko lapansi, cholinga chake sikuti adangompanga kuti akhale wopanda ntchito, kuti ena ake adzimutenga ngati kuti iyeyo alibe ntchito. Tikati ena ake apa ndiye kuti tikunena amuna. Ndiye kuchoka pamenepo tidayambapo kufotokoza za chiyambi cha feminism. Izizi tikufotokoza pachifukwa chonena kuti mafeministi cholinga chawo ndichoti amamudzala mkazi m'maganizidwe yake kuti achione ngati chisilamu chimampondereza. Go yawo ndi imeneyo basi. Ndiye mudzapeza akazi amene akuti ndi achisilamu, kavalidwe kawo kokako kamasonyezeratu kuti iwo asakutsatira za chisilamu. Fwa mwapeza akunena kuti chisilamu ndi ma set of beliefs amene ena ake anabweretsa ndi cholinga choti apondereze akazi. Ndiye mwaona kuti akazi amenewo amabwera ndi maayati onena kuti taonani mu Qur'ani muli maaya pa nkhani ya kagawidwe ka chuma, pamene mwamuna wamwalira mwana wa mkazi samatenga chimodzimodzi ni mwana wa mwamuna, koma ana akazi awiri amatenga zimene mwana wa mwamuna angatenga. Yani ngati mwana wa mwamuna watenga 50%, ana akazi amatenga 25. Kodi zimene zisinde kumpondereza mkaziko? Taona ninso kukoti akuti samavomera mkazi kupereka umboni ngati yeka, koma akhale kwa akazi awiri, koma mwamuna ndi zololedwa. Mwamuna yeka ndiye amapereka umboni pa yeka, koma akazi akuti hayi. Taona ni zimene zisikupondereza. So amabwera ndi zambiri zimene amamudzala mkazi yemwe ali wofowoka mukamvetsetsedwe kadimi. Ndiye ndi chifukwa chake tikufuna kuti tiphunzire nkhani iyi ya feminism. So tidafotokoza kuti amene adali oyambirira ndi kampeni imene iyi adali akazi atatu: Susan B. Anthony, Elizabeth Stanton, komanso Lucy Stone. Azimayi atatu awa ndi amene ankamenyera ufulu wa akazi kumbali ya kuvota. Ndiye imeneyi period imeneyi imachedwa kuti first wave of feminism. Ndiye tidayambako pang'ono kuti kuyambira 1960 women's liberation movement inakhazikitsidwa ndi kuyamba kugwira ntchito yake mwamphamvu. Ndipo munyengo imeneyi amene adali patsogolo, nyengo imeneyi yomwe imachedwa kuti second wave, amene adali patsogolo adali Betty Friedan, mkazi amene adali wa Chiyuda, ndipo adalemba buku lomwe mkati mwakemo ankatsutsa zoti mkazi sangapeze chisangalalo akangokhala pa nyumba. Yeyo mkazi kungokhazikika pa nyumba ngati mayi wa ana, komanso kumapanga zoti adzimusangalatsa mwamuna, kapena kuti ngati mkazi wa auje yeyu sangapeze chisangalalo. Ndiye ankaphunzitsa akazi chifukwa amakhala ndi ma secret meetings, omwe nawonso akazi amene amafuna liberation imeneyi ankapita kumakapanga attend a meeting amenewo. Ndiye ankauza
kuti maganizo oti mkazi ndi wokhala pa nyumba ndi kumalira ana komanso kusamalira nyumbayo ndi zinthu zimene amuna adazikonza ndi kuzikhazikitsa pakati pawo ndi cholinga choti akazi asamachite mpikisano ndiwo. Ndiye uyu ndi amene adali shaitani wamkulu pambuyo poti moto wa feminism wayatsidwa ndi akazi atatu oyambiracho. Koma uyuyuyu ndiye ndi amene adali shaitani minannas, yemwe waononga mabanja ambiri pa dziko lapansi pano. Mayi wake nduti ndi amene ndiye adalemba buku lakeli mene tidafotokozera dzulo kuti the problem that has no name, kumayambiriro kwenikweni kwa buku. Ndipo mmenemo amafotokoza kuti akazi ku America akhala kuponderezedwa kwa zaka zochuluka, amangokhala pa nyumba ndipo palibe chimene amatani amachita cha phindu pothandiza dziko kuti litukuke. Chimene iwo amangochita basi ndi kungolera ana ndi kusamalira mwamuna. Tikufuna kupitiliza kuyambira pamenepa kuti mukufotokoza kwake iye ankanena kuti akaziwa amauzidwanso zoti adzinyasidwa ndi akazi amene akumakhumba kukhala akatswiri monga ngati andakatulo kapena maphysicist kapena even kukhumba kukhala president kumene. Amawadzala akazi amenewa mentality yoti adzinyasidwa ndi akazi amene akuchita ziti zimenezi. Ndiye chimene adanena kuti akaziwa ankauzidwa kuti mkazi weniweni amene akuchita zachikazi sakuyenera kulimbana ndi kugwira ntchito, akuphunzira kwambiri, kakutenga nawo gawo mundale, komanso kukhala odziyimira pawokha, kumene akazi akale amene ali wokalamba mu nthawiyo amakhumba kuti akadatero zikadachitira ubwino. So it's like kuti pamene papa chimene afuna kutanthauza nchani, akazi adakhala akukhumba kuyambira kalekale kuti apite patsogolo, koma ma ideologies amene amuna anawapangawa ndi amene adapezeka kunena kuti akuwapangitsa akazi kuti akhale pa nyumba mosafuna. Ndiye mu chaka cha 1966 Betty Friedan adakhazikitsa bungwe lake la National Organization for Women. Ndipo bungwe limene licholinga chake chinali choti limenyere ufulu wa akazi. Ndipo adakhala mtsogoleri wa bungweli mpaka kufikira chaka cha 1970. Koma asanafike mu chaka cha 1970 1969 banja lake la yeyo linatha. She was divorced chifukwa cha kufuna kukhala bwana mnyumba yake. Ndiye mwamuna amene adamukwatira nthawi imeneyo sadalolenso kuti akhale ndi mkazi yemwe akufuna kuti adzimulamulira mwamuna. The end result, she ended up being divorced. Ndiye chifukwa cha mkwiyo umene anali nawo wochokera kumene analiku ndi umene anaudzalanso mwa akazi ena pa dziko lapansi. Ndifake mudzaone kuti ma feminist ambiri amene amakhala patsogolo, it's either they are unmarried, one, kapena they are divorced, two, kapena they are still married koma they are not accepting the fact kuti mwamuna ndi mtsogoleri. Ndiye akazi amene amatuluka tsopano ndi kumakaulula zofowoka za mwamuna wawo. Recently pa social media apa mayena akakulilongwe akuti amuna awo anamenya khofi chifukwa choti mafuta sakusamala ophikira. Ndiye mpaka na nkhani imeneyo kuibweretsa pa social media ndi kumafunsa nzeru kwa akazi ena akuti kodi inu mumakhala bwanji ndi mwamuna amene zinthu akungokulatirani zikatha. Ine lero amuna anga animenya khofi chifukwa choti mafuta atha. Akufuna kuti mbanjamo azimutsogolera mwamuna koma zikukanika. So what they want is attention from people. Ndiye akazi so amene amakhala pa social media paja kumapatsa maganizo ndi akazi ofanana ndiyeyo amene so akuononga chani family yawo. Ndi amamusiya amene yakutani akukukutamana. This is why timayankhula kuti akazi akanakhala kuti amaidziwa hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yomwe akunena kuti man khabbaba zawjata mri'in falaysa minna. Aliyense amene angampangitse mkazi kuti aukire mwamuna wake amene sali mwa ife.
So it means feminist ndi akazi amene sali mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ngakhala avale hijab, chifukwa akumpangitsa mkazi kuti aukire ndani mamuna wake. This is what Betty Friedan adachita. Ndipo Betty Friedan si mmodzi mwa Asilamu, anali mdani wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndi chipembedzo chake ni mtumiki wake, chifukwa adampangitsa mkazi kuukira ndani mwamuna wake. Ndiye musaiwale kuti nawonso Ayuda kuchiyudako akazi awo samalola kutuluka nyumba chisawawa. Ndipo mudzapeza akhristu amene akudziwa bwino chikhristu asakumulola mkazi wawo kugwira ntchito, kusonyeza kuti chipembedzo chimene Allah subhanahu wa ta'ala adachitumiza kwa Isa ibn Maryam, chimene adachiwononga akhristu, komanso chipembedzo chimene adachitumiza kwa Musa alayhi salam, chimene adachiwononga Ayuda, ndi chomwecho chomwe adachitumiza kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndi atumiki onse adali pa chipembedzo chimodzi, koma akazi amenewa anali onyansidwa kwambiri ndi malamulo amene adawapeza mu Chiyudamo. Choncho adafuna kutsutsa zimenezo ndi kutsatira maganizo awo. So umo limene idayambira feminism. Kuchoka pamenepo, kodi feminism idafalikira bwanji kuti mpaka na ifike ku Afrika kuno, ifike ku Asia ndi madera ena, idayenda motani? Pambuyo paizi kunena kuti mayi ameneyu wakhazikitsa bungwe limeneli, komanso akazi ambiri amujoyina feminism, inapanga ubale ndi kampeni yomwe idalipo kale kwa Amerikako, yomwe imamenyera ufulu wa anthu wachibadwidwe, civil rights movement. Monga awo amene amamenyera ufulu wa anthu akuda, kuti palibe kusiyana pakati pa munthu wakuda ndi woyera, because there was racism ku America. Komanso kunali mabungwe amene ankamenyera nkhani yokhudza akazi amene ankayikidwa mndende. Kunali mabungwe amene amanena kuti akazi achotseni ku ndende, ndi kunali anthu amene anali ku ndende amalemba makalata amene akazi akuvutikira ndi zina zotero. So panali mabungwe osiyana-siyana. Ndiye feminism itapanga mgwirizano ndi ma movements amenewa, zidapezeka kunena kuti idalandiranso support yochuluka. Kunali mabungwe ena amene amamenyera same sex marriage, kuti amuna adzikwatirana amuna okhaokha, akazi adzikwatirana akazi okhaokha, mabungwe osiyana-siyana amenyera ufulu wa anthu. Ndiye adapangano izizi kunena kuti akazi mu mayiko aliwonsewo akuyenera kuzindikira za kuponderezedwa kumene akhala akuchitiridwa ndi amuna kwa zaka zambiri. So zati zayamba kupita tsopano chani international, zayamba kupita international. Ndiye kampeni yomenyera ufulu wa akazi idapeza mphamvu kuchokera ku mabungwe amene amamenyera mbuyomo ufulu wa anthu akuda, ogwira ntchito, komanso ndi ena mwa iwo. Ndifa yake zinapezeka zoti even ma government ena adatenganso the same ideology kuchokera ku kampeni imeneyi ndi kuibweretsa muchani mu system yawo. Kudali gender 50-50 campaign mbuyo sankatero, akuti amunanso nawo adzipita kuijeni kunjigwa azikatunga maza zikasenza zidebe, mkazi adziwerenga nyuzi pa nyumba, mamuna naye sazitchakula nsima, mkazi azimverera radio ali kale apo. Abambo nawonso akuza kubereka mwana ndi kumazungulira naye nyumba, akumutonthoza kuti atani agone. That was the campaign. Akuti pakhale 50-50 pakati pa mamuna ndi mkazi, osazichita zinthu mofanana. Ndiye inabwera ku malaiko uno ndi dzina la gender, maiko ena onse inabweranso ndi dzina la gender lomwelo. Achina girl child empowerment anali muti, anali mmenemu. Mwana wa mkazi nayenso akuyenera kulandira maphunziro ngati mmene alili mwana wa mamuna. Mwana wa mkazi msamamu akuti early marriages target yawo sinali ana achimuna ya amakamba kwambiri mwana wa mkazi. Mwana wa mkazi akumakwatiwa ali wachichepere, pamenenso nthawiyo analipo ana amuna amene amakwatira ali achichepere. Mwana wa mamuna amatha kukwatira zaka 15 andi zaka 14, koma samayankhula zimenezo. They only talking about what? Girl child, girl child, girl child. Ndikumapezeka kunena kuti even in my universities mumatha kumalowa atsikana amene sanakonze bwino poyerekeza ndi anyamata. Sizimachitika zimenezo.
akuti ku university kukapite 50% akazi komanso kukapitenso 50% amuna. So makampeni analosiyana-siyana awera munjira zosiyana-siyana ngati zimenezi. Kuchoka pamenepo iwo adayamba kupanga misonkhano, zionetsero, komanso kuyenda m'misewu kuti ufulu wa akazi uvomerezedwe. Pambali pa anthu andale komanso opereka ndi kulemba uthenga amene ali anthu aza media, ena mwa omwe adali gwero lawo amene adali target ya kampeni imeneyi adali atsikana omwe adali ndi khumbo lokafika ku sukulu za ukachenjede, ndi ena omwe adali kale mu sukuluzi. Their target inali atsikana amene ali ndi khumbo, sikuti akungophunzira iya koma ali ndi khumbo loti afike patali, akafike mpaka na ku university. Ndi imene dali target yawo. Chifana alipo ena atsikana amene amangopita ku primary basi akwatiwa, ndi amene samalimba na fama zozoti awawande basi takanika akwatiwa basi. Koma amene anali target tsopano imene nali ngati kuti ndi galimoto yawo dali atsikana omwe adali ndi khumbo loti akafike ku sukulu za ukachenjede, ndi ena kale amene adali kumeneko. Chifukwa ena mwa iwo analinso ndi mentality yomwe yonena kuti ndikangochoka kuno ndikakwatiwa ndikakhala pati anyumba za ntchitonso ndilibe nazo ntchito, amuna anga azikapanga provide everything for me. Koma iwaja anafuna kuti asinthe that mentality. Ndiye ambiri mwa akazi amene adali ndi mikwiyo yokhalitsa ya mbanja ndi amenenso adachilandira bwino chijeni chikampeni chimenechi. Ndiye kunabuka chinkuwo chachikulu chomenyera ufulu wa atsikana ndi akazi pa banja, chipembedzo komanso zikhalidwe zabwino zinayamba kugwa pansi ndi kutengedwa kuti ndi chani, ndi zomwe zakhala zikupondereza akazi kwa nthawi yayitali. So akazi ambiri they hated religion, not only Islam, even ma Christians. They started to hate Christian laws. And then they started to hate ma cultural beliefs amene analipo nena kuti mkazi akangoti mkazi wafika nsiku ina wake aziyamba kuphunzira zokhudza kubanja, anayamba kupanga hate zimenezi. Chifukwa chani makoleji imo munalinso maphunziro amenewo. Fukatu maphunziro amenewo suti amakhala kuti akungobwera pa media pokha ya ku education system uko anayikanso maphunziro ati amenewo awo. Mukakafufuza zimenezo mukapeza zimene anafotokoza za pamenepo amapanga kuti society yolamulira amuna ndi society yopondereza ndi zimene amadzala mwa anthu. They are forgetting kuti mwamuna akatuluka kuti chimene amakachita kunja ndi chani. Mwamuna amakagwira ntchito to support his family. Mwamuna akugwira ntchito zolemetsa to support his kids. Koma zonsezo samatani samanena, amangoyika ma ideology zonena kuti chimwamuna ndi choyipa, chimamutsekereza mkazi wake kuti asatuluke chani, asatuluke kunja. So kuyang'ana ndi mmene kampeni iyi dalili ndi makampeni ena amene akhala akuchitika, feminism yokha ndiyo yomwe yakwanitsa kuvundula madzi amene adali odekha, yakwanitsa kuononga madera ambiri pa dziko lapansi pano, mpaka kufikira poti madera ena wallahi Allah ndi mboni yanga akazi anayamba kukhala mudzi wa okhaokha omwe sikupitako ndani amuna. Ku Kenya kuli mudzi wina wake umene umachita kuti umoja uwasika umoja uwesi, koma ndi mudzi umene kumene kusikumapita ngakhale ndi mwamuna wina aliyense. Ndi akazi amene achoka kudera kumene amakhala ndi kuthawira kumeneko ndikumanena kuti tizizipangira tokha zonse, ndikuthawa ndi ana awo kumeneko. Mwana amene kukula mudzi wa akazi akula ota akazi amene akafuna kuchotsa zilakolako zawo kumapanga cha ndi zimene shaitani amafuna, ndipo ndi zimene akufuna, ndipo ndi zimene atakhala akulimbikitsa pakati pa anthu. Shaitani ndi zimene akutani akufuna. Ndiye inuyo muzindikire zimenezi. Panopa wakwanitsa kuti akazi achoke nyumba zawo ndi kumakakhala mudzi wa iwo okha. Imagine mudzi wonse akazi okhaokha, mudzi umene uli wa akazi okhaokha uli ku Kenya, ndipo ukupangira support umene uli chani ndi ma feminist omwewo. Mabunga akwera ndi akapanga chani support, mapatsa ngongole akuti azipanga run ma businesses ndi zina zotero. So akufuna kupanga portray image yonena kuti akazi amenewa they are akukhala bwino, umoyo wawo ndi osangalala, sakufuna so amuna iya. So chithunzi chimene akuyika chonena ndi mkazi akhoza kukhala without
emani ndi zabwinobwino. Koma wallahi Allah sadapange mistake pomulenga Hawa kuti akhale omuthandiza Adamu. Shaitani tikunena kuti shaitani kumene chifukwa ndi amene adayambitsa zonsezi. Kwa zaka zochuluka akazi amene akhala kuchita kampeni imene ya feminism, iyeyu shaitani amagwiritsira ntchito kuti asamayankhule zabwino zokhudza amuna. Zaka 200 zonse zitinafotokoza zicha amadzala mwatsikana maganizo olakwika okhudza mamuna, ndipo even pano pakadadzalabe chani maganizo amene siyena pa college pompa amanena kuti mamuna alibe ntchito, amanena kunena kuti iwo adzakwatira koma mamuna azikapanga zache, inenso ndizikapanga zanga. Mamuna ine sangamakandira mulire zochita, amayankhula zimenezo akazi timawamva kuyankhula zimenezo. Zimenezo azitenga kwa ndani muchisilamu mulibe zimenezo. Mpaka na ena mwa iwo atsikana amamutenga mamuna kungokhala munthu wongowapatsa mimba basi, angowapatsa mimba osati kumanga naye banja ndi kukhala mtsogoleri wa banja. Alipo amene amangopanga chibwenzi ndi mamuna ndicho choti angowapatsa mimba, akamkhala ni mimba basi they don't care kuti chibwenzi chochita olasakwatirana alibe nazo, akakangokhala ndi mwanayo basi atiwo azikakhala ndi mwanayo makatani ndikumakasangala. Alipo ena amene I don't need a man in my life. Zimenezo samaganiza kuti mimbayo sikuti ingabwere popanda mamunayo, amangomuyuza mamunayo basi nakachali achabechabe. So muona kuti pa umunthu chabe tisabwere ku dini yani, koma pa umunthu chabe timazindikira kuti sikusintha kulikonse komwe kumakhala kwabwino. Pa umunthu aliyense amazindikira kuti sikusintha kwina kulikonse kumene kumakhala kwachani kwabwino, pali kusintha kwina komwe kuli kuononga, ndipo feminism ndi chitsanzo chabwino. Zipatso zowawa lero lino zikukololedwa kuchokera mu kampeni imene ya feminism mu madera onse pa dziko lapansi komwe kampeni yafika, kupatulapo madera amene agwiritsa sharia. That's why mudzaone kuti Saudi ndiye ndi enemy yazo, chifukwa kumeneko kuli akazi omvera amene amakhala mnyumba zawo. Mukakaenda mu street simukapeza akazi chisawa amene timakhalira kuno. So they are trying tsopano through media ndi kuyika mutu mwa akazi amene zolakwika. They are trying their best chifukwa kuti akafike konko zikukanika, koma tsopano they are using media. Ndiye no wonder kuti mukaona social media yangodzaza ndi akazi ama research okaoka, yangodzaza ndi akazi amene akungoyankhula zinthu zimene zili zolimana ndi amuna, amene akumayankhula ndikunena kuti you have to be independent. Mamuna sangakupatse china chilichonse, mamuna sangakupititse kwina kulikonse, yadzaza ndi akazi ngati amene. Izi zindikuyankhulazi mukonza kuziona ngati mwina ndi zinthu zazing'ono, koma mukapita pa internet ndikuyang'ana mkwiyo umene akazi amene akudzitcha kuti ndi asilamu ali nawo pa chisilamucho, muona kuti zimene kunena zinthu zoona. Pali sindikudziwa ngati mayi amene ali moyo, sindikudziwa ngati mayi amene ali moyo. Mayi amene dzina lake ndi Ayan Hirsi Ali, mkazi amene ndi munafika, ngati ali muchipembedzo cha Allah ali mmenemo kugwiritsidwa ntchito ndi Iblis kuti aononge akazi ena. Akuyankhula kunena kuti Islam is simply a set of beliefs and it is not Islamophobic to say that Islam is incompatible with liberal democracy. Mutumo tsitsiri kuonekera hijabu alibe, aphoda mulomo uli pyu. Akuyankhula mayi amenewa akunena kuti you grew up in freedom and you can spit on freedom because you don't know what it is not to have freedom. Akuyankhula ndi mayi amene adayankhula zambiri zonyasa. Ayan Hirsi Ali anayamba kumutcha anthu kunena kuti iwe ndi kafiri. Ndiye akunena kuti anthu anayamba kunditcha kuti ine infidel, an insult that was thrown at me over and over again by my family and former Muslim friends. It is a label that I now wear with pride and joy. Zoti ndine kafiri. Mukakaona zoyankhula za mayi ameneyu, mavalidwe yake,
wallahi mukazindikira kuti mayi ameneyu nayenso ndi ndani? Ndi shaitani. So zimenezo zinachokera kwa ndani? Zinachokera kwa ndani? Betty Friedan. So tizindikire kuti imene ndikufotokoza izi zimu sitikutsutsa kuti pali amuna ena amene udindo wawo umene Allah subhanahu wa ta'ala adawapatsa adawutengera molakwika kufikira kuti amawazunza nawo akazi ndikumawatenga ngati akaziwo ndi property. This is why Chisilamu chinabwera. Kanthu simadziwa ka Chisilamu kubwera chinabwera kuti chimutani? Chimupange liberate mkazi. So mkazi kungokhala mu Chisilamu ameneyo alikale liberated. We don't need so kuti mpaka naso pakhale so campaign ina iliyonse yoti tipange. Kwa amene akudziwa za mmene adalira akazi mu masiku aumbuli azindikira kuti Chisilamu sichompondereza mkazi wallahi. Chifukwa zikanakhala kuti Chisilamu ndi chipembedzo chompondereza mkazi ndiye kuti sibwenzi masahaba achikazi akumanyadira pokhala nyumba zawo. Taonani Aisha radhiyallahu anha akufotokoza kuti anna nikaha fil jahiliyata kana ala arba'ati anha'i. Nikah mu nthawi ya umbuli idali mzigawo zokwana zingati? 4. Fanikahu minha, ndiye kuchokera manika 4 amenewa panali nikahu nasi al-yawm, nikah yomwe lero lino anthu akuchita mu Chisilamu, yomwe yakhtubu ar-rajulu ila ar-rajuli waliyatahu aw ibnatahu fayusbiquha thumma yankihuha. Mamuna amafusira banja kwa walii wa mkazi kapena kumfusira mkazi yo direct, ndipo akatero amapereka mahar ndikumukwatira mkazi uja. Imene ndi nikah yomwe panopa mu Chisilamu ikupanga practice. Ndipo nikah imene sidathetsedwe inangopangidwa improve. Wa nikahun akhar, ndiye kunali nikah ina yomwe kana ar-rajulu yaqulu limra'atihi, mamuna amayankhula kwa mkazi wake wota anamukwatira kale, idha tahurat min tamfiha, akakhala kuti wayera kuchokera ku masiku wake akamaliza haidh, amamuyankhula mamuna mkazi ameneyu, arsili ila fulanin fatastabidhi minhu, pita kwa uje ndipo kumeneko kanditengere mimba ubwere nayo kuno. Mwamuna kuyankhula kwa mkazi wake kuti akazi anga pitani kwa uje mukanditengere mimba mukakone ndi uje ndiye mubwere kunoku. Ndiye wayataziluha zawjuha, kazuja amamumasula mkazuja amapita, ndiye akulu amenewo amakagonana naye mkaziyu, ndiye akabwerera wala yamassuha abadan, sama mukudza mkaziyu mpaka na hata yatabayyana hamluha min dhalika ar-rajul alladhi tastabid'u minhu. Ndiye sama mukudza mkaziyu mpaka na mimba ijaitaonekera kuchokera kwa mwamuna amene anakagonana naye uchi. Ndiye pamene no mwamuna uyu amayamba kukhala naye limodzi mkazi wake, kusonyeza kuti samafuna kuti yeye ayambenso kugonana ndi mkazi pamene wabwerera kuchokera kwa uje aja, mpaka anakazi aonetse kuti watani waima. Pamenepo pena amangogonana naye anthu aziti mimba ndi yandani ndi akulu, koma chilungamo chake mimba ili yandani ya mwamuna wina. Mwamuna wina amakhala otani, mwina amakhala odziwika kuti ndi wanzeru muderamo, mwina amakhala odziwika kuti ndi wamphamvu muderamo, wamaonekedwe abwino, ndi amafuna ana amene adzakhale achani abwino. Tatsaya mamutumiza mkazi wako kuti kumeneko kumutenga mkazi ngati property, kumeneko kumutenga mkazi ngati property, ndikumutenga mkazi ngati property kumeneko. Ndiye fa idha tabayyana hamluha asabaha zawjuha idha ahabba, kazi uja tsopano akaonekera kuti ali ni mimba amayamba kukhala naye malo amodzi mmene wakondera mamuna. Wa innama yaf'alu dhalika raghbatan fi najabati alwalad, ndiye mamuna amachita izizi amafuna mwana amene adalungama kama maonekedwe kama munzeru, zimene amapangira zimene za amuna. Fakana hadha nikaha al-istibda',
ndiye imene imachedwa kuti nikah al-istibda'. Ndiye chisilamu chinatani chinabwera ndikuthetsa pamene pomene chisilamu chathetsa chapanga liberate mkazi chamwika mkazi pachani pa ufulu. Wa nikahun akhar, ndiye nikah ina yachitatu, yajtami'u ar-rahtu ma duna al-ashar, amasonkhana amuna amene ali pakati pa nambala ya 3 ndi 9 omwe samadutsa 10, amasonkhana fayadkhuluna ala al-mar'a, onsewo amalowa mnyumba ya mkazi, kulluhum yusibuha, ndipo aliyense mwa amunawa amagona na 9 mkazi. Amuna 9 kandi 8 kandi 7 kandi 5 kandi 6 amalowa nyumba imeneyi. Uyu apanga akamaliza akutseka zipi yake akupita, uyuso apanga akamaliza akutseka zipi yake akupita, kalipo 9 onse watani akwaniritsa chilakolako chako. Fa idha hamalat wa wada'at marra 'alayha layali ba'da an tad'aha hamlaha arsalat ilayhim falam yastati' rajulun minhum an yamtani' حتى يجتمعوا عندها تقول لهم قد عرفتم الذي كان من أمركم وقد ولدت فهو ابنك يا فلان. Ndiye chimene chimachitika ndichonena kuti ngati mkazi chokhala ndi pathupi nkubereka mwana, ndipo masiku angapo adutsa pambuyo pa kuberekako, amayitana amuna onse aja amene anagonana ndi mkaziyo, ndipo panalibe mwamuna wa yemwe amakana. Pamene amuna onsewo asonkhana mnyumbayi, mkazi uja amayankhula kuti nonsenu mukudziwa zomwe mudachita ndine, tsopano pano ndabereka mwana, choncho mwanayu ndi wakuti wakuti. Uku akutchula dzina la mwamuna amene wamusangalatsa mkaziyo kuchokera mwamuna 9. Ndiye mwamuna uja samakana, amavomereza. Basi pamene kwa azimuna ena amapita, uyu wayiphula. Nikah imene chisilamu chinatani chinathetsa kufika kumeneko ndikumutenga mkazi ngati property, ukaidi umene. Wa nikahu rabi', nikah ya namba 4, yajtami'u an-nasu al-kathir, amasonkhana amuna ambiri nambala yosadziwika, fayadkhuluna 'ala al-mar'ati la tamtani' mimman ja'aha, ndipo amasonkhana amuna nkulowa nyumba imeneyi, ndipo aliyense mwa amuna amenewa amagonana ndi mkazi imene watani wafunira. Ndiye awa adali mahule amene akufotokoza Aisha kuti wahunna albaghaya, awa adali mahule kunna yansibna ala abiwabihinna rayati, amene ankayika pa makomo awo mbendera, takunu alaman, kukhala chizindikiro choti iwo akufuna kugonedwa. Faman aradahunna, amene amawafuna akaziwa, dakhala alayhinna, amalowa nyumba mene ifaka amalowa amuna nambala yosadziwika. Ndiye fa idha hamalat ihdahunna wa wada'at hamlaha, ndiye akapezeka zoti modzi wa akazi amene watenga pathupi kenako nkubereka, jumi'u laha wa da'u lahum alqafa, amasonkhana amuna aja onse amango auza hule uja wabereka. Ndiye amuna onse amene munakapita kumene kutapita anakuitana kulengezetsa mudzi, ndiye amuna amapita kwa hule uja, ndiye amaitana alqafa. Alqafa adali mkazi amene amadziwa kufanana kwa mwana ndi bambo, expert wa DNA haimene. Thumma alhaqu waladaha billadhi yarawna faltata bihi, ndiye amamutenga mwana uja ndikumuyika mayi amene ndikumuyika pansi, ndikumamusunda-sunda kuti azikwawira kwa mamuna amene wamuona kuti afanana ndi ndani ndi mwana uja. Wadu'i ibnahu la yamtani'u min dhalik, amatengano mwanayu ndikumubereka kwa bambo amene ndikunena kuti ndi mwana wanu, awa ndi akazi anu, hule wapeza chani banja. Ndiye falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bilhaqqi
atatumizidwa mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zipite kwa yeye ndi chilungamo hada manikaha aljahiliyati kullahu adatetsa manikaha onse amuchimbuli onse illa nikaha an-nasi al-yawm kupatulako nikaha yambirira chetina ichwa ichi yomwe anthu mpaka na lero nakutani akuchita kumpatsa mkazi mahari kumulemekeza kumene so kulemekezeka koyamba chisilamu pa mkazi amene akulowa mbanja ndi mahari lero lino azimayi ena amene anamizidwa ndi mashayatin akunena kuti mkazi mu chisilamu waponderezedwa pati timalizitse ndi hadithi yochokera kwa Asma binti Abi Bakr akufotokoza Asma kunena kuti raaitu Zaida ibn Amr ibn Nufail ndidamuona ineyo Zaid ibn Amr ibn Nufail qa'iman musnidan dhahrahu ila al-Ka'bati yaqul ataima ukwatatamiritsa msana wake ku Kaaba ndipo ankayankhula kuti ya maashira Quraish inu anthu achi Quraish wallahi ndikulumbira mwa Allah ma minkum ala dini Ibrahim ghairi palibe mwa inu yemwe atsala ndi dini ya Ibrahima kuposa inu nonse inuyo nonse ama Quraish matani mwasokonekera mwasiya chipembedzo chimene Abraham adatisiyira kudzera mwa mwana wake Ismaili ndayi imene ndizonena kuti makuraishi amapha anawo achikazi ndiye Zaid ibn Amr ibn Nufail kana yuhyi al-mawuda adali akuteteza ana akazi amene amafuna kuphedwa yakulu lirajuli amayankula Zaidi kuyankula kwa mamuna kuti idha arada an yaqtula ibnatahu iwe mamuna ndava zote wabereka mwana wankazi ukafuna kuti mwana wankazi wakoyo umuphe la taqtulha iwe usamupe koma undiitane ine ana akfikaha maunataha ine ndidzakhala omukwanira kumamusamalira ndidzakhala okwanira kumatani kumamusamalira iwe usamupe mwana wako wankazi fayakhudhuha ndiye mwana uja amamutenga ndikumamusunga fa idha tara'at mwana uja akapezeka zonena kuti wakula bwino qala li abiha amayankula kwa bambo wake in shi'it dafa'tuha ilaik mukafuna mwana wanu uja ndikupatsana panoko wakula bwinonso kwambiri mukafuna mwana wanu uja ndikutanini ndikupatsani wa in shi'it kafaituka maunataha ndipo ngati mukufuna ndidzimujetsabe m'malo mwa inu ndidzimusamalirabe amachita zimenezozo chisilamu chisanatani chisanabwera chisilamu chitabwera Allah ananena kuti chani wa idhal mauudatu su'ilat ndi pamene mwana wankazi amene adakwiriridwa ali wa moyo adzafunsidwe bi ayi dhanbin qutilat ndi chimo lanji limene iwe makolo ako adakuphera pamene sikumpanga libaleti mwana wankazi sikumpanga libaleti girl child kumeneko ndiye liberation ikakhale nina kuti mwana wankazi azituluka kunja azikavula liberation ikakhale kuti mwana wankazi aziphunzira za kugonana imene kali liberation ikakhale kuti mkazi akhale property ya mamuna wina aliyense kunja imene kali liberation wallahi mashayatini akuononga kwambiri manja anthu akuononga kwambiri mtundu wake ngati sitingachidziwe chisilamu wallahi sitingamudziwe ndani wathu ndiye izizi ndikuyankhula chifukwa chani akazi ena akuona ngati chisilamu chikuwapondereza mpaka nakumayankhula kumene kuti chisilamu ndichokhomerera sichimalola kuti mkazi tsitsi lake azionetsa kunja thupi labwino libasi mzingo likutira muchithumba akumayankhula zimene za akazi sungakhale weyo kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndikumachita za shaitani sizingatheke aidha weyo usiye kukhala kapolo wa Allah ndikumachita zimene shaitani akufuna basi so hurriya mina kuita nila awawa ma satana achikaziwa in the name of feminism chenjerani nawo kwa lero tiyimikire pompa chifukwa tanena kuti tidzifotokoza mwapang'ono ndi cholinga chonena kuti zidzimveka so insha Allah mpata ukapezekanso tidzaona propaganda ina imene feminism inafuna kuti inali yofuna kuononga uchembere motherhood inabwera ndi target yofuna kuononga chani motherhood so tidzafotokozaso zimene insha Allah
subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.